Wij vervolgen onze weg op zee. Op zoek naar Myrrine, onze eigen moeder. Vermoedelijk gezien op het eiland Naxos. Aldus Aspasia. We worden ook gezocht, zie ik op de map. Dus dan gaan we eventjes de bounty afbetalen. Zo. Er vaart daar ook een heel groot schip. Ik weet niet wat ik daarvan moet denken. Ik weet niet of die ruzie zoekt of niet. Ik zoek eigenlijk geen ruzie. Ik wil gewoon mijn questje afronden. Meet Myrrine in Naxos. We varen langs een klein eilandje op. Is het niet het eilandje waar ik net die sidequest gedaan heb? Er vaart een piraat. Het piratenschip komt recht op mij af, lijkt het. Oh, het is geen piratenschip. Het leek even een piratenschip, maar het is een ander schip. Myrrine, het zou toch wat zijn als onze moeder nog leeft en ons herkent. Dat haar leven toch niet ten einde blijkt te zijn, want zij dacht haar beide kinderen verloren te zijn, maar ze leven allebei nog. En Nicolaus leeft ook nog. Ik krijg in één keer 400 XP, ik weet niet waarom. Met de vaart maken. Pop, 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 pop. Even die boten ontwijken en dan rustig doorvaren naar de haven. Dat is nu mijn plan. En die piraten die vallen mij aan. Ik heb daar eigenlijk geen zin in. Hij schiet mis. Oh, de vraag. Kan ik dokken als ik aangevallen word? Het lijkt er wel op. Hier is zo'n blauw docking plaatje. Er is ook een sidequest te zien. Dock the ship. Naxos. Gaan wij onze moeder hier vinden? Just be yourself. Ja, dat gaan we doen. Vineyards of Dionysos. Er zijn ook sidequests, maar we gaan eerst naar de main quest. Myrrine, onze moeder, zou hier moeten zijn, moeten wonen. Wat gaan we tegen haar zeggen? Er is hier ook een fast travel point. Zullen we die eerst nog pakken? Mocht ik dan op een later moment terug moeten, dan kan ik in elk geval fast travelen. Dat lijkt me wel een goeie. Hier links is Myrrine. Maar het is minder dan 100 meter naar de fast travel. Dat is dit tempeltje. Die gaan we eerst pakken. Je weet maar nooit. Op een later moment is een fast travel point altijd handig. Oh, sorry. Er wordt hier gebeden. Ik zit vast onder die vlag. Ja, kom. Omhoog. Ja, heel goed. Even de fast travel activeren.
En dan gaan we nu op zoek naar Myrrine. Onze moeder. Wat heeft ze ons te melden? Kent ze ons nog? Ik denk dat dat misschien wel de belangrijkste vraag is. Kent zij ons nog? Er staat hier een soldaat. Mag ik hier naar binnen? Ja, blijkbaar mag ik hier naar binnen. Myrrine. Ken je ons nog? Moeder. Stock the barracks and double the patrols. If Paros is sending them, I want to know the moment they make landfall. Yes, Archon. Would Archon... Archon? Merchants have... I understand your concerns. But protecting the town and the quarries is Archon. what's Zij is most de baas van iets. You may all go. Heeft ze ons herkend? Niet per se. Myrrine. Gaan we met haar praten of niet? Of gaan we zeggen mater? Of gaan we niks doen? Alexios, kom op. The meeting is over. Hij laat een speer zien. Alexios. Alexios. How? Hij leeft. When I closed my eyes, I could still see you fall. I thought I had lost you. Cassandra is still alive. I have her, don't they? Ja. I rebuilt my life from ashes. Do you understand? And now you tell me you're alive. You're both alive. It's really you. It's not some trick of the gods. I found you. Your sister. We have to get her back. She's too far gone. I gave up on you both once. Never again. We gaan onze zus terughalen. What have you... How did you... I have a lot of questions. I think we both do. But ask. I'll answer what I can. What happened to you in Argolis after that night? I found your sister and rushed to a young doctor's apprentice, Hippocrates. I thought I'd lost you. I wasn't ready to lose you both. I spoke with him recently. That night still haunts him. I was heartbroken when the healers in Asclepios told me Cassandra was dead. The two of you were my whole world. But she did live. They lied to you. They must have realized she was special and handed her over Dat to is the waar. cult. Zij is het wapen van de cult. She was special. What's wrong? Soldiers from Paros just made landfall in the cove. A small force, maybe a dozen. Malaka. Timo, gather the troops. Questions will have to wait, Lamb. I want to help. I assume you can use those weapons. Better than when you last saw me. Good. Come. We gaan samen met onze moeder strijden. Zij is de leider hier. New leader. Phoenix. Why now? Moeder is de leider van deze stad, van Naxos. I guess the time for talking is over. Tijd om te strijden tegen Paros. Er is hier ook een fast travel in de buurt waar we niet naartoe gaan nu. Want we moeten Myrrine volgen.
are you working with Sparta, given all that's happened? Paros made an alliance with the Athenians, so they left me little choice. You needed support. A rivalry with Paros is one thing, but they turned it into a war. Their partnership with Athens was too much to weather for Naxos alone. Waar gaan we naartoe, Myrrine? Er moet gevochten worden. Kill the soldiers from Paros. Alleen die twee? Oh nee, er zijn nog wat meer op het strand. Ja. Kijk. Did I tell you about the giant wolf I killed with only my hands? Oh, wish I had kept... Ik had een critical kunnen doen en had ik hem kunnen killen, maar in plaats daarvan deed ik een gewone attack. Maar goed, samen met Myrrine kunnen wij dit aan. Samen met onze moeder kunnen wij alles aan. We maken hier een goed getimede dodge. Nogmaals. Hier, Myrrine, preek lekker mee. Klets. Sterf in het water. Baats. Die twee vijanden hebben mij nog niet gezien. Kan ik ze nog stealthen? Ik denk het niet. Oh, ik dacht dat hij al dood was. Zo. Klets. Myrrine, en nu? There's always been a rivalry between the islands. After all, Naxos used to control Paros and Andros. They're envious of our craftsmen, too. And now? They think they deserve expansion. Their oligarch demands their wings spread wide. But we'll clip their wings before that happens. They don't know who they're up against. You remind me of Nikolaos. You fight just like him. Ruthless and cunning. He would be proud. He's not my father. Yeah. Nikolaos might have played the part of my father, but he wasn't. He tried to kill me. What he did was wrong, Alexios. I hated him for it. But he did love you in his own way. I can assure you of that. I want to know about my real father. How did you know? I was told. Nikolaos. You saw him? Yeah. In Megaris, yes. Nikolaos was your father. He was the man who raised you. Until he took his Spartan duty too far. He mentioned another. What can you tell me about him? I always hoped you would never need to discover the truth. But there are things you need to know if we are to stop the cult. What do you mean? He sought me out before I knew your Nikolaos. I've not heard from him in a long time. Why didn't you tell me the truth about Nikolaos? You were just a child. You looked up to him. I couldn't bring myself to take that Altijd from eerlijk you zijn, then, hè? and I'm sorry you know now. I've been sheltered from the truth long enough. I don't understand why the cult targeted our family. There are many reasons, Lam. What did we ever do to them? Now that we're reunited, it's more a question of what we could do to them. They fear us. Your ancestors have been a thorn in their side for generations.
They've decided we need to be eliminated to ensure their plans come to fruition. Welke plan? If it's our family they fear, we'll reunite and give them a reason to be afraid. Many have tried to stop them and failed. We are not those people. Where others failed, we will succeed. I know you left Sparta, but how did you end up on this island? I couldn't stand by Nikolaos after what he did. I had to get out of Sparta. So why here? I saw an opportunity to help people, to grow something. I was elected to rule and protect this island from those who would ruin what we've built. You've done some incredible things. Naxos is lucky to have you as its leader. Zo is het. It's not been without its difficulties, but I'm proud of what we've achieved. It's a pity there aren't more leaders like you. Let's continue this discussion somewhere the smell of death doesn't linger. Ride with me. Nou, we gaan haar maar weer volgen dan, hè. Off we go now. Dan gaan we haar maar weer volgen. It is. Sparta has nothing on Naxian beaches. Sparta. All I remember is the bottom of Mount Taygetus. When I brought you to the Pythia as a baby, she never said we would live a nightmare. She said you had such promise. The Pythia can't predict everything. We hebben die Pythia ook gezien. Die de voorspelling gedaan heeft. Hier is een sidequest. En die gaan we nu niet pakken. Your general acted quickly, ringing the alarm. Timo knows Paris is a threat. They make their business clear. They can't be more clear than sending soldiers. There's no treaty? Maybe there was, but it's long over. Now Staat there's hier een no mercenary. anything but the enemy. An enemy I could help you defeat. We'll discuss that later. But I think you're right. Kijk, hier is een sidequest. Die pakken we later op. Paros must be stopped. Waar loop je nou heen? Jongen. Er wordt hier iets gebouwd. Iets groots. Een tempel. The temple's coming along, Evandros. Ja, It will tempel. stay in ruins if we don't secure more donations. Soldiers can't get all the funds. They can if you don't want the temple destroyed by our enemy. But I'll see what I can do. It's a good deed restarting construction. Ligdamis was a great man who deserves reverence. His battles against corruption and oligarchy are lessons we all should remember. I do intend to finish the temple. Thank you, Phoenix. Hij zegt wel Phoenix, niet Phoenixes. What a strange day it has been. But a good one. I've certainly had worse. Me too. You have grown into a remarkable man, but I see the burden you carry on your shoulders. Finding you has lessened it, I think. I'm glad, but I have wondered why the gods chose to reunite us now. To repair our family. I think they felt it was about time our family found each other again. If we want to be truly united, we have to find Cassandra and rescue her from the cult's grasp. They are the source of all our pain, and they will cause more to many others unless we act. I put that life behind me the moment I left Sparta. I have Naxos to worry about now. Let me help you here. We can safeguard Naxos, and then hunt down the cult together. Myrrine, the symposium is about to start. By the gods! I'm sorry, my sweet. I forgot. Prepare the horses. I'll be out shortly. The symposium? I need to show the people their leader is strong and in control. Sometimes the face we show to the world needs to be one of strength, despite the chaos we harbor beneath. I will help you stop the cult, but before I can leave Naxos, I have to ensure it will survive without me. What do you need? Paros has to be dealt with. We need to weaken their position. Once they're vulnerable, they will make a reckless decision and we will strike. What did you have in mind? We must force the Paros fleet to engage us and destroy it. But my admiral, Aeneas, is missing.
His ship Aeneas. sailed for Paros to engage in peace talks, and he never returned. Don't worry. I'll find him. If you need me, I'll be at the symposium. Toen ik Latijnse les had op de middelbare school, was de eerste zin Latijn die ik geleerd heb: Aeneas in silva est. Aeneas is in het bos. Ik word aangevallen. Waarom? Waarom? Ik sta hier gewoon. Waarom word ik aangevallen, jongens? Wat is deze? Ik heb in één keer een bounty op mijn hoofd. Gewoon door deze quest te doorlopen, lijkt het. Quest gehaald. Kijken of we daar nog wat items van hebben gekregen. We hebben in elk geval wel wat nieuwe quests ook gekregen. Gewoon überhaupt nieuwe quests. Dingen die we moeten doen om Myrrine te helpen. Er was een sidequest in de buurt. Die gaan we zo pakken. Kijk, een nieuwe helm heb ik. Minder armor. Die gaan we dus niet activeren. Ik ben level up. Dus we kunnen weer wat skills gebruiken. Speer level 4. Ik ben max level. Shadow of Nyx. Require Stealth Master rank 1. Become invisible. Nou, daar hebben we niet zoveel aan. All attacks inflict 20% more damage for 10 seconds. All enemy attacks are non-lethal. Nou, dat klinkt goed. Dan moet ik wel eerst overpower attacks doen. Press R to attack. Damage increased. Ja. Nog een nieuwe mercenary ook nog ontdekt. Zien wij hier. Hier zo. En you're the devoted. Ja, die hadden we net gezien. Oké. Hebben we nog iets geleerd over de cult? Nee, hè? Ja, alleen dat... We weten niet wie de ghost is. Dat is de echte. De echte leider. Demos. The chosen one. Nee. Wij gaan in de volgende video hier die sidequest pakken. Die hier onder mij ligt. Dus we zien jullie graag daar weer. Joejoe.